Уӕ бон хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ! Паддзахад Аланийы ног хабӕрттимӕ комкоммӕ эфиры зонгӕ кӕн ӕз Кокойты Агуындӕ. Стыр митуарды фӕстиуӕгӕн зӕйтӕ рацӕуӕнӕй тас кӕй у, уый аххосагӕн Транскамы ӕхгӕд ӕрцыд абон 10 сахат ӕмӕ 30 минутыл. Уый фӕдыл нын фехъусын кодта Уӕлвӕткон уавӕрты министрады пресс-службӕ. Ручъы тъанилӕн цӕгатфарс ӕрцыд цалдӕр зӕйы. Боныгъӕд нӕ хуыздӕр кӕны, уары стыр мит ӕмӕ уый фадат нӕ дӕтты фӕндаг асыгъдӕг кӕнӕн. Уымӕ гӕсгӕ министрады кусджытӕ курӕг сты цӕрджытӕй, цӕмӕй сӕ балц Цӕгат Ирыстонмӕ аргъӕвой фӕстӕдӕрмӕ. Алыхуызон вирусон ӕмӕ инфекцион низты фӕстиуӕгӕн дыууӕ къуырийы бӕрц нӕ республикӕйы ахуырадон уагдӕтты баконд ӕрцыд карантин. Ныр къуырисӕрӕй райдаудзӕн ахуыры процесс, бӕстондӕр нӕ уацхӕссӕг Тедеты Роза ӕрмӕджы. Ӕртӕ къуыри дӕргъы цы карантин конд уыд, уый кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны къуырисӕры скъолатӕ сног кӕндзысты ахуырадон процесс. Уымӕй дарддӕр ма кусын райдайдзысты сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕ. Горӕт Цхинвалы ӕмӕ районты хӕцгӕ вирусон низты фӕдыл уавӕрмӕ хъусдарыны фӕстиуӕгӕн рабӕрӕг, ӕртӕ къуыри фаг кӕй уыд, цӕмӕй скъолатӕ ӕмӕ рӕвдауӕндӕттӕ фӕстӕмӕ скусой, карантин адарддӕр кӕнын нал хъӕуы. Дыууӕ къуырийы размӕ куыд уыд, ныр афтӕ бирӕ рынчынтӕ нал бахаты медицинон уагдӕттӕм, уый дзурӕг у, низтӕ тынг кӕй нал парахат кӕнынц, ууыл. Обращение за эту неделю с 3 февраля гораздо ниже. Если сравнивать с предыдущими неделями, можно смело сказать, что в три раза меньше обращаемость. Обращаемость никогда не сводится к нулю, потому что в любом случае заболевшие дети бывают. Это сезон, это простудное заболевание, поэтому мы не стремимся к тому, чтобы прям нулевая была обращаемость. Но карантин по поликлинике тоже, скорее, ну, не скорее всего, а снимается. Мы уже смело можем проводить профилактические осмотры по тому же режиму, которым проводили. То есть дни здорового ребенка у нас остаются по-прежнему вторник и четверг. Скъолаты ӕмӕ сабидӕтты сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕудзӕн, нырма рынчын чи у, ахӕм сывӕллӕтты рабӕрӕг кӕнынмӕ. Уымӕ гӕсгӕ бар нӕй рынчын сывӕллӕтты ахуырадон уагдӕттӕм ӕрвитын. Медицинон кусджытӕ алы бон дӕр зилдзысты ӕмӕ бӕрӕг кӕндзысты сывӕллӕтты ӕнӕниздзинад. Хотелось бы обратиться вот с огромной просьбой к родителям. Я понимаю, что дети устали дома сидеть, я понимаю, что это была нагрузка для родителей, но пока вы не убедитесь в том, что ребенок полностью выздоровел, ни в коем случае не приводить ни в школу, ни в садик. Есть даже со стороны санэпидстанции такой момент, они прямо озвучивают его, что будут выборочно объезжать садики и школы, и не дай бог застанут там больных детей, будут строгие санкции, штрафные и денежные. Республикӕйы районты та уавӕр куыд у, уый фӕдыл дзургӕйӕ банысан кӕнын хъӕуы, ам дӕр ахуыры процесс кӕй райдайдзӕн къуырисӕрӕй, фӕлӕ ахуырады министрады информацимӕ гӕсгӕ нырма ахуырмӕ нӕ рывналдзысты Арцеуы, Громы, Бихъары ӕмӕ Рустауы скъолаты ахуыргӕнинӕгтӕ. Ацы чысыл комплектон ахуырадон уагдӕтты карантин адарддӕр кодтой ӕвдӕсӕм февралы онг. Тедеты Роза Коцты Рауль информацион рауагъта абон. Горӕты администрацийы ахуыры управленийы нын куыд фехъусын кодтой, уымӕ гӕсгӕ къуырисӕры цытджын ӕгъдауӕй байгом уыдзӕн Чиаты Иосифы уынгыл ногарӕзт сабидон. Сабидон байгом кӕныны ӕмгъуыд цалдӕр хатты ахастой фӕстӕдӕрмӕ карантины аххосагӕй. Ацы рӕстӕджы уый ифтонг ӕрцыд кусджытӕй ӕмӕ йӕм райстой 110 сывӕллоны. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ сабидон республикӕйы кӕй у фыццаг, цыран уыдзӕн коррекцион къорд. Родители, которые приводят своих детей в этот садик, тоже могут спокойно их привести, лишь бы они были здоровыми. Опять-таки, вот эта оговорка обязательно. Я еще раз хочу сказать, что садик имеет еще и группу коррекционных детей. Очень много работы в этом направлении ведется, еще будет вестись. И если есть еще желающие родители, которые хотели бы проконсультировать через комиссию и привести ребенка в этот садик, пока есть место, а там только наполняемость до 10 детей, чтобы вы тоже это знали, можно привести, консультироваться дома. И думаю, пока есть место, ребенок будет принят. Дзӕуджыхъӕуы уагъд ӕрцыд ӕвзӕнгты хсӕн чемпионат уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Уым нӕ республикӕйы спортсментӕн уыд хорз ӕнтыст. Ерысты хайадисджыты архайды фӕдыл у Хуриты Батрадзы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Студентты уыд Хуссар Ирыстонаг спортсментӕн ӕвзӕнгты хсӕн Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы чемпионаты уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Ерысты сӕ тыхтӕ фӕлвӕрдтой ӕстдӕсазон кӕуыл цыд, ахӕм богалтӕ. Ерысты нӕ минӕвӕрттӕ рамбылдтой ӕртӕ сыгъзӕрин, иу ӕвзист ӕмӕ иу та бронзӕ майданы. Фыццаг бынӕттӕ бацахстой Джиоты Андрей, Арсен ӕмӕ Дзӕгъиаты Сослан. Ну, сӕхи хорз равдыстой иууылдӕр. Чидӕриддӕр дзы хӕссыдис, уыдон иууылдӕр хорз хӕссыдысты. Вот райдайӕм Джиоев Андрея кӕсы, фенын кодта тынг хорз борьба, хорз проходтӕ скодта, партеры хорз куыста. Ерынмӕ-иу йын нӕ уӕд особо хӕссын, гыццыл-иу ӕй цыдӕртӕ хъыгдардтой не зон. Вот Эры рахызтис мӕ тынг уверенный хӕстӕ кодта. Джиоев Арсен 79 кило, уый дӕр тынг хорз ахӕсти, уый алхатт дӕр гуыпп кӕнын байдӕ кӕимӕ фӕнды дӕр. А та ерын дӕр подтверждать кодта, что тынг перспективный лӕппу. Вот Джагаев Сослан 92 килойыл хӕссыдис мӕ рахӕсти тынг хорз. Йӕ ныхмӕ лӕууӕг дуне призер юношты хсӕн Джиккаев Аликы рамбылдта мӕ уый тынг важный уыди, уымӕн ӕмӕ Россияйы размӕ ахӕм схваткӕтӕ адӕймаг куы мбулын байда, уӕд уырдӕм ныфсджынӕй дӕр сӕ. Нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕй ерысты иууыл уӕззаудӕр уӕзы категорийы фавориттӕй сӕ иу уыд ивгъуыд азы ӕвзӕнгты хсӕн Европӕйы чемпион Бестауты Андрей. Уый ныр бацахста дыккаг бынат. Бестауты Андрей финалы фембӕлдис Хосонов иу беслӕйнаг лӕппуйӕн по предупреждениям. Ну, особо действия нӕ кодтой, лӕууыдысты, тяжтӕ толкались. Вот. Ну, Бестаев ӕнӕуи считаю рядовой схватка уымӕн ӕмӕ разӕй Россия исмӕ. Уырдӕм тысӕттӕ кӕнӕм. Ай нын уыди куыд старт мӕнӕ Россияты размӕ. Тренер Коцты Тамерлан ма райгондӕй баззад йӕ иннӕ хъомылгӕнинаг Плиты Владикӕй дӕр. Уый та бацахста ӕртыккаг бынат. Майдан рамбулынӕн хорз уавӕр уыд Тыджыты Анатолийӕн дӕр. Плиты Владик хорз рахӕссыдис, рынчын уыдис. Мӕ рынчыны фӕстӕ фыццаг къуыри сразу хӕссынмӕ рахызтис, мӕ взӕр нӕ рахӕстис. Нӕниз-иу куыд и, уӕддӕр-иу нӕ хорз нӕ хӕсти афтӕ хорз. Анатолий Тигиев вот хорз хӕссыдис, фӕлӕ уый дӕр Хусуновӕн фембылди. Тигиев йӕ ныхмӕ лӕуджытӕй гыццыл кӕстӕрдӕр уыдис, фӕлӕ уӕддӕр хорз хӕссыдис. Самый главный лӕппумӕ ис желание сӕмӕй хӕссомӕ размӕ бырсы. Фембылди, рамбылдта, уӕддӕр хӕссы. Иуӕй-иутӕ ӕмбулой, рамбулой, уӕддӕр иу чайтӕ размӕ гуыпп кӕны. Мӕ тынг мын мӕ зӕрдӕ рухс кӕны уымӕй. Тренер ма нын куыд загъта, афтӕмӕй сын хуыцаубонӕй райдайдзысты цӕттӕгӕнӕн сбортӕ. Хуриты Батрадз Куыдзеты Азӕмӕт информацион рауагъд абон. Ныр та базонгӕ нӕ республикӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Райсомы стӕм февралы Знауыры районы уыдзӕн асӕст, уардзӕн мит, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 градус уазал, ӕхсӕвы 6 градусы уазал. Дзауы районы дӕр асӕст, уардзӕн мит, бонӕй 2 градус уазал, ӕхсӕвы 7 градусы уазал. Къуайсайы дӕр асӕст, уардзӕн мит, бонӕй 6 градус уазал, ӕхсӕвы 10 градусы уазал. Ленингоры районы асӕст, уардзӕн мит, бонӕй 1 градусы, ӕхсӕвы 5 градус уазал. Нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр асӕст, уардзӕн мит, бонӕй 1 градус уазал, ӕхсӕвы та 6 градус уазал. Ахӕм уыдысты ацы сахатмӕ нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутӕ стан зӕгъын нӕ ног фембӕлдмӕ эфиры.